Apni khan bi moi nishina bhabna kuri na nokuri, dunia tu church pura hi bhorta hoina ase. Ifani jabi church, ifani jabi church, Catholic, Pentecost, Methodist, Protestant, Baptist. Isor tu ekta hi ase, hoile bi Christianity tu iman divide hoina ase, guys. Aro kile kunba Jesus ke pray kuri ase, kunba Mary ke pray kuri ase. So guys, etu hi moikhan janibole aji koshish kuribo, step by step, hidden reason, hidden truth tu ki ase moikhan janibole try kuribo. Etu karne etu video end tak sabi kile etu video bishi important hobole ase. Hi guys, welcome back once again. Honestly, etu topic tu na bishi confusion ekta di thakishe moi bi. Kile moikhan bi ekta Christian background pra ase. To church khan ja time te, ni chutu time te to etu khan iman seriously lua nai, hoile bi ketia dangor hobo etu time te moikhan bi serious lobole shuru hoi jaise. Church khan ja time te kunba Catholic jai ase, kunba Baptist jai ase. Moikhan la side te duita hi church ase, Catholic aro Baptist. To ketiaba moikhan eni devotional service khan ja time te moikhan upor phane jai ase, takhan niche phane jai ase. To alag alag rasta hoi jaise. To moi la life te na hodai question thakishe. Kile ekta hi Isor ase aro church to kile alag alag jai ase na? Aro naam to kile alag alag enika ase? To etu laga confusion to bishi moi la mon te bi thakishe. Same apni khan la te bi thakibo. To etu hi moikhan discover kuribole aji koshish kuribo. Kile etu topic to bishi important ekta ase. Sob manu para janibole laga ekta ase. Etu karne etu janibole karne moikhan ki kuribo? Purana history te moikhan ekbar jai jabo. Kinika hoishe, ki hoishe, etu khan sob step by step moikhan jai janibole koshish kuribo. So etu janibole Isor para etu kinika Christianity tu start kurishe, etu first topic moikhan sai sabo. Etu piche te moikhan aste aste real truth, hidden reason tu jani jabo. Etu Christianity tu kinika start kurishe, kun para start kurishe koile tu 2000 years ago, first century time te etu Jisu Krista dunia te thaka time te etu Christianity tu start kura ase. Aro etu piche te tai la disciple khan para, tai la apostles khan para etu Christianity tu spread kura moikhan dikhi pai ase. Aro Jesus para ki ki tai spread kurishe koile tu love karne, repentance, salvation, forgiveness and kingdom of God. Etu khan laga tai spread kura moikhan dikhi pai ase. Aro ketia moikhan Matthew 16:18 tate sabo, Isor para koina ase, "I will build a church." Tai para koishe, "Moi church banabo." Tate tai koa nai de churches hoile bi church koina ase. Guys, etu time te manu khan tu ekta hi Isor ase, ekta hi church ase. Sob manu tu ekta te hi unite kuri kena prarthana kura aro Isor para koa kotha mana, tai para ki koi ase etu obey kura laga time ekta thakishe. Aro moikhan dikhi pai ase church tu ketia banaishe, ki laga time te banaishe koile tu Jerusalem te Pentecost la event thaka thakishe aro tate Holy Spirit aha piche te tai laga first church tu tai Jerusalem te bana moikhan dikhi pai ase. Aro etu apni khan Acts chapter 2 tate clearly likhi kena pabo. Church tu kinika banaishe aro ketia banaishe etu khan sob dikhi pabo. Etu karne Acts chapter 2 tu apni khan bhal para read kurile apni khan aro details buji jabo. To Christianity tu kinika divide hoi jaishe, kinika start hoishe, kinika begin kurishe? Christianity tu ki hisab alag alag hoi jaishe? Etu karne hoishe alag alag, kile hoile alag alag country, alag alag culture. Etia moikhan laga state te hoile bi alag alag tribes ase, alag alag district ase, nohoile toh alag alag state ase. Toh kotha khan bi etu hisab alag alag ase. Ekjon para koa alag, ekjon para koa alag. Toh enika nishina takhan bi etu laga time te same situation. Aro main toh takhan laga problem toh division toh kinika create hoishe koile toh takhan etu baptism khan kura time te aro church leadership, tradition etu khan para aro takhan Bible para interpret kura time te argue create kurishe. Second tu ki ase koile toh church leadership. Church laga bhitor te kun kun leader ase etu olop phutani type aro tai para koa hi lobo nohoile tai koa koa tu nalobo koina ekjon ekjon tu disagreement hua karne etu issue tu division tu create kura ase. Third tu ki ase koishe koile tu etu church te bi na etu politics tu entered kurishe koishe. Ajikali moikhan laga church te bi same hi hoi ase. Politics tu sob jaga te ase, not only in school, not only in business. Hoile bi even in church te bi etu politics tu etia tu entered hoina ase. Same thing tate bi, etu time te bi etu politics tu zinda thakishe koishe de guys. Etu karne etu para bi aro bishi division tu shuru hoishe. Third point te moikhan sabo, the major church split, matlab bishi dangor takhan etu church laga majo te, Christian laga majo te, Christianity majo te bishi dangor takhan etu split hua laga toh the Great Schism. Aro etu ketia hoishe koile toh 1054, 1054 AD te etu hua moikhan dikhi pai ase. Aro etu duita division hoishe, ekta toh Western aro ekta toh Eastern. Western laga toh ki ase koile toh Roman Catholic Church, aro ekta toh Orthodox Church, aro etu takhan karne bishi dangor major church split hua takhan dikhi paishe. Moikhan yate etia sabo, what is Roman Catholic? Roman Catholic tu ki ase? Roman Catholic tu takhan Eastern Europe te dangor Christianity ekta form kurishe. Aro takhan para leadership follow kura laga toh Pope, Pope in Rome. Rome te Pope koina ekta thakishe, aro tai laga authority takhan para follow kura takhan moikhan dikhi pai ase. Aro tate takhan ki ki follow kurishe koile toh, takhan laga tradition te bishi follow kurishe, takhan laga sacraments te bishi follow kurishe, aro apostles khan para ki authority di ase, tate takhan bishi mon di kena takhan follow kura. Aro leadership toh ekjon manu hi nohoi na, ekta manu murishe koile ekjon manu para bukhibole laga etu rule bi takhan bhal para chuli kena jai thakishe. Aro takhan para bishi great role kura toh, major role play kura laga toh ki ase koishe koile, takhan laga education te, aro takhan laga mission field te takhan bishi kam kura shuru hoishe. Aro takhan laga Christianity khan toh bishi preserving ekta establish kura shuru kurishe. To yate na question huta laga toh, kile Catholic khan para Mary ke worship kure, Mary ke pray kure, kile Isor ke pray nokure? Etu koa laga toh, Isor ke takhan worship kure, hoile bi Mary ke bi takhan bishi honor kure. Kile Mary toh Jesus Christ toh bukhibole karne Isor para tai ke choose kurishe. Etu karne takhan Mary ke prarthana kura nohoi na, Mary ke takhan honor kure aro Isor ke takhan worship kure koi kena moikhan dikhi pai ase. Aro takhan para koa toh moikhan Mary toh Isor ase koi kena moikhan worship nokure, hoile bi moikhan tai ke request nohoile toh tai ke hudi ase. As a family member moikhan ketiaba manu laga ghor te jai kena moi karne prarthana kuri dibi koi kena koa nishina takhan bi Mary ke hudi prarthana te, aro etu tai heaven te thakile bi takhan karne tai pray kuri dibo koi kena takhan biswas kuri koishe. To etu takhan Isor ke worship nokuri kena Mary ke worship kuri ase nohoi na. Hoi, takhan Mary ke honor kure, hoile bi Isor ke bi takhan worship kure koa moikhan dikhi pai ase. To alag Christian khan para disagree kurishe. Aro disagree kura toh kile koile toh takhan para koa toh kile prarthana kuribole manu ke kobo lage, manu ke kile request kuribo lage na, manu ke kile hudibo lage koa laga. Aro prarthana kuribo koishe koile tui direct Isor ke kotha kuribi na, prarthana kuribi na, worship kuribi na koa laga type toh thakishe. Aro takhan para etu kote focus kuri kena koishe koile toh First Timothy 2:5 tate koi kena ase. Moi read kuri ase sob karne. There is one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Etu koi ase de. Isor aro manu laga majot te hi etu hobo lage. Manu ke nakobo lage. Kile hoile toh Catholic khan pra Mary ki koi ase, takhan karne pray kuribole, believers khan karne pray kuribole, takhan Mary ki koi ase. Aro takhan pra believe kura toh tai pra prarthana kuri dishe koile toh hoi jabo, thik hobo koi kena takhan etu believe ase toh. Hoile bi takhan pra koa toh tai ki koa laga badli toh nijor pra kile pray nokore, nijor kile worship nokore koa laga thakishe. Aro Protestant khan pra etu ke bishi focus kuri thakishe. Takhan laga worship, takhan laga prayer khan toh Isor ke direct kura thakishe. Aro etu pra takhan laga churches te bishi alag ekta hoi jaishe. Disagreement toh bishi alag alag churches te ulai jaishe. What about Orthodox Church? Orthodox Church toh etu Great Schism hua piche te takhan separate hoishe. Etu separate hua piche te takhan ki te bishi focus, strongly focus kurishe koile toh ancient tradition te focus kurishe, prayer te focus kurishe, fasting te takhan focus kurishe, aro group worship te takhan bishi focus kurishe, aro spiritual discipline tate takhan bishi focus kurishe. Aro takhan pra tate ki kurishe, Pope laga authority toh takhan reject kurishe. Aro takhan Christianity spread kura toh kuti ase kuishe koile toh Greek te, Russia te, aro Eastern Europe te. Takhan laga Christianity, takhan laga teaching spread, mainly spread kura toh etu laga country te spread kura moikhan dikhi pai ase. Toh Protestant church toh kuti pra start kurishe, kun pra start kurishe koile toh early 1500 years Europe khan toh bishi Catholic Church laga manu hi thakishe. Aro Catholic khan pra practice kura laga toh power, money and tradition, etu tinta te takhan bishi focus kuri thakishe. Instead of focusing on biblical, Bible te focus kuribole laga toh takhan etu khan te hi focus kuri thakishe. Takhan pra specially kam kuri thaka toh ki ki bikabo, aro takhan etu church te loi jabo. Aro church te takhan pra bika laga toh takhan laga sin forgive kuri dibole karne etu khan sob practice kura moikhan dikhi pai ase. Aro etu specially ekta German manu Martin Luther koi kena tai pra etu dikha toh tai khushi napa hoi jaishe. Aro etu piche te tai pra ekta 95 thesis likhi kena tai khan Catholic Church te etu teaching aro practice challenge kuribole tai pra dishe. So tai pra thesis likha laga, 95 thesis likha laga toh 1517 Martin Luther pra likhi kena etu Catholic Church te tai pra etu challenge karne tai pra di dishe. Aro tate tai pra specially likhia laga toh ki ase koishe koile toh self indulgence, which means connected to sin, like forgiveness karne takhan pra etu money, poisa khan ki ki dia laga etu khan karne likhishe, aro corruption among the church. Aro tai pra directly tai biblical Bible laga toh likhia nai, hoile bi tai pra teaching likhi kena etu tai pra 95 thesis toh tai specially in Catholic churches te tai challenge karne dia moikhan dikhi pai ase. Aro tai pra etu kile likhishe koile toh tai pra etu reform kuribole mon thakishe, not directly a new religion na, notun religion banabole laga nohoi hoile bi reform kuribole laga, notun banabole karne tai pra etu challenge toh, teaching toh tai spread kuri dia laga thakishe. Main concept toh ki ase koishe koile toh salvation comes through Jesus Christ, faith. Salvation toh ki pra ahibo? Faith pra hi ahibo. Poisa pra nohoi, power pra nohoi, tradition pra nohoi, hoile bi faith in Jesus. Isor ke faith thakishe koile hi salvation pabo. Aro etu karne moikhan biblical toh, moikhan Bible toh moikhan high authority te rakhibo lage. Bible etu hi moikhan samne rakhibo lage, tate hi believe kuribo lage, tate hi moikhan step uthabo lage koina tai likhia laga ase. Poisa nohoina, power nohoina, tradition nohoina, tai etu likhia laga aro tate tai focus kura laga moikhan jani. Aro takhan pra focus kura laga toh, takhan pra believe kura laga toh personal faith aro prayer te aro Holy Spirit te aro spiritual gift, etu khan sob te takhan pra believe kura moikhan dikhi pai ase. To aji bi, ajikali bi iman thousands of church kile ase? Kile hoile puila etu Christianity spread te alag alag country te ja karne, alag alag culture hua karne, aro Bible te ki likhi kena ase etu koa time te alag alag way of teaching tu alag alag hua karne, aro leadership tu alag alag hua karne, aro disagreement aha karne, aro tate politics enter kura karne, aro kunba para division kura time te biblical te focus kuribole kurishe hoile bi kunba toh power karne, poisa karne, aro nijor para rule kuribole kura karne, etu khan sob happen hua laga ase. To hosa laga church tu kuntu ase? Hosa laga church tu denominations nohoi, building nohoi hoile bi, hosa bi kun Isor ke follow kuri ase, kun believe kuri ase, aro obey kuri ase, tai ke worship kuri ase, aro hosa bi Isor ke kun para faith kuri na prarthana kuri ase, etu ase. To yate dangor question hudia laga toh, kun toh perfect denomination ase koina huda laga nohoi na. Kun Isor ke hosa bi believe kuri ase, kun hosa bi Isor ke obey kuri ase, kun hosa bi Isor ke bisari ase, tai laga kotha ke biswas kuri ase, tai laga morom yad kuri ase, aro kun tai ke bisari ase, etu laga ase. Kile hoile toh Isor toh moikhan kot te thakile bi tai para sai ase, aro tai para hosa tai ke believe kura, tai ke obey kura laga, aro tai ke follow kura laga toh tai dikhi ase. So etu video apni khan bhal lagise koile aro olop bi knowledge paise koile toh, etu video apni khan like, share, subscribe kuri kena next video karne apni khan ready kuri na thakibi de koina etu koi ase. So thank you so much for watching this video. God bless you all.